Макем чебересь, ӝудонтэм та гужем нуналъёс. Кин ке малпаз шат, 1941-тӥ арын, таӵе ик яркыт, шундыё нуналэ асьме кунмы вылэ омырскоз каргам фашистъёс шуыса. Туннэ передачамес сӥзиськомы ожын быремъёслы, ожлэн мышказ ужамъёслы, анай-атайтэк кылем нылпиослы, ваньзылы, кин вайиз Быдӟым Вормонэз. Ӟечбуресь, мон Светлана Кибардина. Умоесь, мон Светлана Белых. «Быдӟым Вормонлы сӥзиськом» конкурслы сӥземын туннэ программамы. Та конкурсын чузъяськизы Быдӟым Атыкай ожын бырем улосчиосмес сӥлы карись, буре вайытӥсь, тау карись кырӟанъёс. Трос кырӟанъёс чузъяськизы, гожтӥзы соосты ёросъёсын но каръёсын, гуртъёсын улӥсь крезьгурчиос, кырӟасьёс, чузъяськытӥзы со кырӟанъёссэс конкурс дыръя сцена вылын. Туннэ куд-ог кырӟанъёсты кылзыны быгатом. Конкурс ачиз, конкурс сярысь верано ке, со зэмзэ но бугыртӥз кырӟан удысэн тунсыкъяськисьёсты, гожъясьёсты но, кырӟасьёсты но. Нош милям фонотекамы узырмиз Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёсын. Со асьме понна гинэ ӧвӧл, бадӟым узырлык будӥсь нылпиосмы понна но. Ӟечбуресь, мон Светлана Пикулева. Ньыль ар кыстӥськиз кунмылэн историяз Быдӟым Атыкай ож. Та аръёс ӵоже котькуд коркан чузъяськиз, дыр, войнаез каргась, ожез каргась «Мар война та?» юан. Трос аръёс ортчыса ни таӵе нимын кырӟан потӥз сцена вылэ, спектакльын, нош али та конкурсын та кырӟан выль сямен чузъяськиз ни, чузъяськытӥз сое ас сяменыз, выль сямен Богдан Анфиногенов. Дэмласько али сое кылзыны. Тон вера, тон возьмат мыным дауре. Тон вера, тон возьмат мыным дауре, кызьы милямъёс вормизы, кызьы солдатъёс кошкизы вал фронтэ, кызьы соосты келязы, кызьы фашистъёс быдтӥзы калыкмес. Тон вера, тон возьматы вал вирен пылатэм, сутылэм гуртъёсмес, тон возьматы уй но нунал. Нош война но ӧз кысы пӧсь яратонэз, кылбураз вераське вал солдат. Тон ыстӥд шат татчы та зарни шундыез, мусое лыссь чагыр конвертат. Ми вормим, эшъёсы, вал та май толэзе, салютэн чилялоз нош страна. Мед котьку валалоз салютмес кин адӟе, каргамын мед луоз та война. Мар война та, кулонэн со сылэ артэ. Малы ке мылкыдысь сюлэмыд эрикъя котьку кадь ик Вормон нуналэ. Та бадӟым тупотон, кудӥз вал шулдыръя, со мынам сюлэмам но улэ. Со пичи гуртъёсысь огшоры пияшъёс уз адӟе, кыӵе вал парад. Туала даурысь шунытэсь та кылъёс сӥзисько мон тыныд ук, солдат. Ми вормим, эшъёсы, вал та май толэзе, салютэн чилялоз нош страна. Мед котьку валалоз салютмес кин адӟе, каргамын мед луоз та война. Мон татын улӥсько, мон аслам музъемам сяськая туннэ пичи Пурга. Но нош ик туннэ туж секыт та юан весь йырам малы ке но берга. Мар война та, милемыз вийыны дыртэ. Мар война та. «Быдӟым Вормонлы сӥзисько» конкурсын Богдан Анфиногенов пусъемын вал Кун Думаысь депутатлэн Николай Мусалимовлэн нимысьтыз кузьыменыз. Конкурслэн жюриез вал туж нимо-дано, отын пукизы нимысьтыз дышетскем, ас удыссэс ӟеч тодӥсь адямиос, крезьгурчиос, кылбурчиос. Капчи ӧй вал соослы бырйыны тани конкурсэ пыриськем кырӟанъёс пӧлысь тужгес устозэ, тужгес мур пуштросъемзэ, куронъёслы, вань куронъёслы тупасьсэ. Но зэмзэ ке, соос туж валаса но йӧно ужзэс быдэстӥзы. Дунъясьёслэн куараоссыя интыос тазьы люкиськизы. Куинетӥ но кыкетӥ интыос сётэмын вал быдэн кык кырӟанъёслы. Нырысетӥ инты сётэмын одӥг кырӟанлы. Та программаын соосын матэгес тодматском. Войналэсь кышкытэз номыре но ӧвӧл, жалятэк со вайиз бӧрдон, куректон, лызын бам шобырскиз пилемен кадь шынэн, музъеммы сураськиз анданэн но вирен. Шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война. Кӧня шуг-секытъёс асьмелы со вайиз, кышкытэсь иворъёс гуртъёсы со вуттӥз, сюлэмзэ вӧсь кариз пиналлэсь, пересьлэсь, синвуэн пылатӥз асьмелэсь шаермес. Шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война. Кӧня солдатъёс войнаысь бертымтэ, кӧня кышноос кылизы кузпалтэк, кӧня яратонъёс кысӥзы улӟытэк, кӧня нылпиос дуннее вордскымтэ. Шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война. Сьӧсез пазьгыны ӝутскиз вань калыкмы, улонзэ жалятэк ожмаськиз тушмонэн. Войнатэк мед луоз азьланяз улонмы, со понна со вормиз фашизмез Берлинын. Шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл, шудо улон понна кулэ ӧвӧл война, шудо улон понна кулэ ӧвӧл. Туннэ ми дорын куноын шудо улон понна кырӟанлэн крезьгурчиез но быдэстӥсез, Глазов ёросысь Удмуртские Ключи гуртысь яке Кечпи гуртысь Валерий Главатских. Ӟечбуресь, Валерий. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Жюрилэн дунъетэзъя куинетӥ инты басьтэм сяна, тӥ учкисьёслэсь но нимысьтыз дунъетсэс басьтӥды на, ведь приз зрительских симпатий шуиськомы. Ӟечкыласьком тӥледыз нырысь ик. Зык-зык тау. Купалъёс ещё, зык. Вот, возьмамон вал-а та вормонъёсты, шӧдонды вал-а тӥледыз тазьы вылӥ дунъялозы шуыса? Нет, у меня вот не было вот никаких предпосылок к тому, что я стану победителем, возьму приз зрительских симпатий. Для меня это было очень приятным сюрпризом. Когда мне объявили, мне было очень приятно, я просто был в шоке. И неожиданно. Да, конечно, неожиданно. Это было очень приятно. Конечно, приз зрительских симпатий, это значит, меня поддержала публика. Было очень приятно. Ну, всё-таки тани лыктыкуд, кыӵе ке но шӧдонъёсын лыктӥд дыр ук, яке просто тынад возьматэмед потӥз та кырӟанэз? Да, мне в первую очередь хотелось просто спеть, внести свою лепту в дань уважения погибших в Великой Отечественной войне. У вас тоже кто-то погиб? У нас погиб прадед. Прадед погиб, и вот мама как бы тоже хотела этими стихами как бы внести свою лепту. Выразить благодарность. Да, выразить благодарность, конечно. Анайдылы вазиськиды-а, яке нырысь анайды кылбур гожтӥз, собере тӥ крезьгур гожтӥды-а? Ну да, конечно, вначале мама написала стихотворение, а потом как-то вот музыка сама по себе пришла. Я вот, я не знаю, это, наверное, какое-то вот Божье величие какое-то было. Видение, да? Да, видение. Потому что музыка легко написалась. Ӵошен тазьы гожъялляды ни-а кырӟанъёс та дырозь? Вот до этого у нас не было совместных песен. Вот она писала стихи, как бы это было её хобби. Хобби, да. Сейчас она выпустила свою брошюрку уже. Уже после победы в конкурсе. Да, уже после победы в конкурсе. Вдохновило это её, да? Её, конечно, вдохновило, и она написала свою брошюрку, там очень хорошие стихи. Вот, сейчас на данный момент мы написали вторую уже песню. А вот песня «Шудо улон понна» — это была первая наша совместная песня. А кырӟанъёсты огъя асьтэлэн гожтэмъёсыз трос-а? Кинлэн кылбуръёсызъя гожъяськоды? Ну вот, пишет мама стихи, а я как бы Ну, со дырозь, солэсь кылбуръёсыз. До этого у нас как бы не было вообще. Это вообще первая песня? Это, да, первая песня. Тон, тӥ одно гожъяллялэ кырӟанъёс? Я не писал песни, вот я вот когда учился в школе, да, вот у меня было хобби тоже, я вот писал стихи. А кырӟанъёс вот? А песни нет. Была одна песня, кстати. Ну, как-то она это прошла незамеченной. Нырысьсэ кырӟан гожтэмын, соку ик вормисе. А сейчас вот пение, вот вообще вот, ну, кырӟанъёс гожъян, шуом, со тӥляд озьы ик хобби, да? Ну, пока да. Надеемся, что будем развиваться, куда-то дальше пойдём. Но тон Будут какие-то конкурсы. Искусствоосъя элькун школаын ӧд быдты, куштӥды, о. Собере культура колледжын ӧд быдты, озьы ик куштӥд, нош анаеддылэн туж адӟемез потэ вылэм тӥледыз сцена вылын. Конечно, да, мама всегда хотела, вот, я как бы, можно сказать, что её разочаровал, но вот на тот момент я не понимал, что это для меня надо. Али жаляськод-а? А сейчас, да, конечно, жалею. Надо было развиваться дальше в культуре. А малы куштӥды? Ну вот, на тот момент, видимо, возраст такой был, то, что, ну, не хотелось, может быть, и... Мӧзмиды, дыр. Да, может, что-то было скучно, что-то не хотелось. А сейчас чем занимаетесь? Сейчас я работаю в колхозе СПК «Коммунар», работаю оператором. Работа меня как бы устраивает, у меня трое детей. Вот. Даже не в культуре, да, работаете? Ну да, как бы в культуре я работаю по совместительству. Клубады-а, мар-а? Да, в клубе. Я работаю по совместительству. Я работаю методистом, вот с Сашей Леонтьевым. Мар удмурт сямен уд вераськиське тӥ пала но, уйпалъёсын ваньмыз ӟуч верасько, мар-а? А? Ну, просто вот у меня нет практики вот по удмуртскому языку. Ну, валан. Я понимаю всё хорошо, очень хорошо понимаю, но вот практики нет, и мне трудно вот иногда найти слова. Тани подобрать слова. Сашаен вераськоно удмурт кылын. Да. Он уже мне очень много раз говорил, что надо, давай этот, как его, удмурт кыл давай. По удмуртскому языку разговаривать, да. Наставлял меня. Валерий, тынад куинь нылпиед, о? Да. Анаедлэн адӟемез потэ вал тонэ сцена вылын, нош тон нылпиосты адӟиськод-а искусство удысын? Ну вот я вот знаю то, что вот у меня средний сын, он, наверное, всё-таки будет на сцене. Мне так кажется, он очень выступает тоже везде. Кырӟа? Очень такой артистичный, но пока только стихотворение. Где-то они подпевают папе, все уже выучили песню «Шудо улон понна». Даже самый младший, самый младший даже у нас этот, как его? Кырӟа. Да, подпевает. Что? Кӧня арес? Сколько лет детям? Пиналъёслы. Детям, ну, старшему 7, среднему 6 и младшему 8 месяцев. Пичиез но кырӟа ни. Да, он больше всех подпевал папе, когда папа репетировал дома песню. Три сына, что ли? Да, у меня три сына: Святослав, Ярослав, Владислав. Ох, какая красота. Назвал славянскими именами. Данъясько дыр соос таӵе вормонэныды, да, ну, валало? Да, да, дети, конечно, понимают уже, тем более, что старший ходит в школу. Всё равно, конечно, они и приветствовали меня, когда я приехал, поздравляли. Очень было приятно, конечно. Вот, а вообще, кызьы тон малпаськод, тани таӵе конкурсъёс маин, малы туннэ нуналлы кулэ? Мне кажется, всё-таки память о этой войне священной должна быть. Она должна быть и через 100 лет, и через 200. Всегда должна быть, потому что такое количество погибших людей, таким трудом нам далась эта победа. Мне кажется, каждый должен помнить, каждый должен пронести через всю жизнь. Тем более, что в каждом доме, мне кажется, кто-то лишился близкого человека. Эта война священная, и мне кажется, вот засирать память, как это делают сейчас многие, нельзя. Переписывают учебники, память должна быть всегда. Тӥляд пиосты тодозы ни со сярысь, тани кырӟан пыр но соослы пыӵалоз ни. Да, конечно, я и говорю им об этом, и разговаривали. Вот они в первую очередь задали вопрос, что за песня. Я им, конечно, объяснил, что это за песня. О чём? Они, да, песня о том, что наш народ потерпел, как сказать? Беду. Ну, в виде войны. Беда пришла, вот, много жизней унесла. Я это всё им объяснял. Они, конечно, уже не понимают удмуртский язык, но вот на русском языке я как бы им донёс это всё. Мне кажется, дети должны всё это помнить, знать. Вот мне хочется пожелать, на самом деле, чтобы вот, ну, я уже уверена, что дети ваши будут нести вот эту память, они поймут, осознавать будут по мере взросления. Ну и вот ваша песня, одна из многих, которые приняли участие в конкурсе, будет, ну, воспитывать вот эти чувства, ощущения наших подрастающих. И азьланяз таӵе кырӟанъёс мед вордӥськозы шуыса, тӥляд пиосты соосты мед быдэсъялозы шуыса, ойдолэ вераськом удмурт кылын. Тӥледын но, пиосыныды но. Конечно. Туж бадӟым тау, Валерий, лыктэмедлы. Сӥзисько озьы ик зэмзэ но бадӟымесь творческой азинлыкъёс. Ну, ваньзэ умойзэ шудо улон понна асьмеос улӥськом дунне вылын. Выль кырӟанъёс. Тау. Тау. Нош али куинетӥ интыен пусъем эшшо одӥгез кырӟан. Со «Вормон нунал» нимаське озьы ик та кырӟан. Кылъёсыз Виктор Ивашкинлэн, крезьгурез Сергей Кирилловлэн. Быдэстэ «Алнаш мылкыд» ансамбль. Кытын но ватэмын вылэм Вормон, кӧня ӧтьылӥз калыкъёсты. Гуртысь огназ ӧз кошкы воргорон, мӧзмыт огзэ ӧз кельты гуртъёсты. Музъем вырись кылӥсь инвуослэсь ньыль ныръёс гужемзэс сылӥзы, нош тол шоры усем вынъёслэн йырсиосын ӧз лу ни шунамзы. Вормон нунал кышкыт пӧртӥз ваемын доре. Вормон нунал секыт утем чебер кырӟанъёсмы. Вормон нунал мед лобалоз шудо гурен. Вормон нунал, Вормон нунал. Нош юртъёсмы вань мыжыкъёс, дары богыртонтэм со кужымъёс. Одӥг уже басьтӥськылӥз калык, омыр одӥг вал шокамы солы. Сергей Кирилловлэн кык ужез пыриськиз та конкурсэ. Эшшо одӥгез кырӟан, «Сяськаос» нимаськиз со, гожтэмын вал, крезьгурзэ гожтӥз озьы ик Сергей Кириллов, гожтэмын вал со Николай Байтеряковлэн кылъёсызъя. Тазьы ик Алнаш ёросысь «Вуюись» ансамбль быдэстӥз. Ачиз Сергей Ксенофонтович ужез тросэн туннэ татчы студиямы лыктыны ӧз быгаты, но милям эшшо одӥг пол верамы потэ бадӟым тау тӥледлы, Сергей Ксенофонтович, мылокыдо та конкурсэ пыриськемды понна но та конкурсэз радъяны юрттэмды понна. Азьланьтӥськом кырӟанъёсын вормисьёсын тодматсконмес. Глаз ёросысь Кечпи гуртысь, Удмурт Ключысь эшшо одӥгез вормись Александр Леонтьев. Конкурсын со быдэстӥз «Вормон нунал» кырӟанзэ, дунъясьёс Александрлы кыкетӥ инты сётӥзы. Сыло синпелетъёс гуртъёсын, каръёсын, туж чебер но шулдыр татын. Кызьпуос будо, дыдыкъёс лобало, татчы лэп сяська ваё. Тӥ вормиды туж лек тушмонэз, фашизмлы выжызэ корыштӥды. Бен ӧд адӟе ни ӧд 9-тӥ маез, сюрес Берлинозь ӟеч лёгиды. Вормон нунал, быдӟым нунал, шумпотон но куректон нунал. Вормон нунал, быдӟым нунал, буре ваён но йыбырскон нунал. Туж ӝог ортчо аръёс, кошко ожгарчиос, ичи ни, ой, ичи соос. Юам потэ милям, кызьы чидады тӥ, кызьы чидаськод тӥ лулды. Тӥ вормиды туж лек тушмонэз, фашизмлы выжызэ корыштӥды. Тӥ кузьмады милем 9-тӥ маез. Тау тӥлед, дан тӥлед, тӥ вормиды. Вормон нунал, тупотон но куректон нунал. Вормон нунал, Быдӟым нунал, буре ваён но йыбырскон нунал. Вормон нунал, Быдӟым нунал, шумпотон но куректон нунал. Вормон нунал, Быдӟым нунал, буре ваён но йыбырскон нунал. Туннэ ми дорын куноын Александр Леонтьев. Ӟечбуресь, Александр. Ӟечбуресь. Кыӵе тунсыко. Тӥ но Глаз ёросысь, Кечпи гуртысь, Удмурт Ключи ещё, сое шуо ӟуч ай на. Кык вормисьёс одӥг гуртысь. Кызьы калык пумитаз? Тросэз паймизы, шумпотӥзы. Ага. А гуртты бадӟым-а тӥляд? Бадӟым. Кӧня юрт? 100, 200? 300 луоз. 300, ага. Колхоз «Коммунар», СПК. Ага. Кызьы тынад сюресэд тӥни та конкурслы дасяськонын вал? Мар бордысен тон кутскид? Кытысь тодӥд конкурс сярысь? «Моя Удмуртия» радиоысь, сое мон ӵем кылзӥсько, вань сыӵе вожвылъяськон шуыса. Собере Геннадий Семёнович жингыртӥз. Дасяськоно, шуиз, бадӟым нунал вуэ, 70 ар, кызьы милям калыкмы вормиз фашизмез. Валерий Главатскихлы тӥ-а собере дэмлады ни, ойдо шуыса ӧтчады ни? Малы ке шуоно, мон ваньзылы верай районын, что пыриськоно одно ик бадӟым нунал. Нырысетӥ праздник милям элькунамы, вообще странаямы. Ну вот вообще тани мон тодӥсько вал, солэн мамаез гожъяське шуыса. И солы верай, одно ик кулэ это, кылбур гожтыны шуыса. Гожтыны и пыриським. Туж яраз мынам солэсь кырӟанэз но, яраз, мынам отын бэк-вокалэ но вань ук. Йыры-быре ик улэм потэ на шуыса, и вот. Мынам солы туж кельше вал кырӟан. Ага. Али но кельше, али но кельше. Вот, аслад нырысь крезьгур лыктӥз йырад яке кылбур лыктӥз? Мынам крезьгур, мынам ведь тӥ гуртэ вуылӥды ук, синпелетмы вань отын бадӟым. Кык отын милям Опале вылын, Иван Васильевич со Герой Советского Союза и воинам-землякам, павшим в Великой Отечественной войне. Мон одӥг кырӟан со гуртэлы гожтыны мечко вал, солэсь синпелет. А собере малпасько, а кӧня со синпелетъёс гуртъёсын, городъёсын, вот. И солэсь синпелетъёс гуртъёсын, каръёсын озьы кутскизы, и кырӟан но ачиз тоже лыктӥз, крезьгурез но лыктӥз. Сомында калыкъёс быремын, отын соос ведь Москваын, отын кӧня. Зэм но соос сюрес лёгизы Берлинозь мукетъёсызлы, ведь ньыль ар война вал. Вот. Тӥляд семьяысьтыды кин пыриськиз? Мынам аелэн папаез лыктӥз сӧсырмыса, ӵужмамаелэн нырысетӥ картэз быриз без вести. Вот. Тоже дядяосы но, двоюродные дядяосы. Ну, тӥляд тани, тӥляд но, Валералэн но ужъёссы нырысьёсыз пӧлын вуизы та конкурсэ пыриськись кырӟанъёс пӧлысь, ой, ведь кызьы ке но ӝог, ӵаляк со тӥляд пӧрмылэм-а, мар-а? Ну, мон малпай ещё, милям ведь эшъёс юртто. Тӥни Ярысь Руслан Дюкин, со тоже фонограммазэ со кылэ но, синмыз ляб адӟе. Ага. Вот сое мон, сое, со татарин, тоже кылзы уг тод, сое ми ӟуч сямен вераськом, солы кызьы мар, мар сярысь, и со сразу предложить кариз фонограмма, кызьы мар. Трос уж отын ук собере, Носков тӥни Егор плюс лэсьтӥз, плюсовка, татчы радио келен. Команда быдэс лэсьтӥз. Команда со ведь, мон кемалась ужасько ни, раз тӥни Ёкко-Кольо ке но потӥ ке мон, нырысь, марым, «Элькуновидение», куинетӥ инты басьтӥ. Тоже шумпотӥ вал. И вот. Кык-куинь ар озьы ужаськом ни. Вот конкурсъёсы пыриськон со асьтэдыз эскерон-а? Эскерон со, со ведь вожвылъяськон, со ӧвӧл ук шыр концерт, со куалекъяське но, и всё равно это соревнование со, сыӵе ик спортивный марым кадь. Спорт. А татын вот тани концертлэсь азьвыл но, концерт-конкурслэсь азьвыл, ой, ведь радио пыр сётъям ни ми кырӟанъёсты, кудъёсыз вуизы та вожвылъяськонэ. Кыӵе мылкыдын кылзӥды, дунъялляды-а, вал-а шӧдонды, кудӥз вормись луыны быгатоз шуыса? Вал, вал шӧдон. Мынам тросэз кельшизы, кудъёсыз ӧз но пыре ук, марым, этот, конкурсэ. Конкурсэ. Ну, ачиз каждый адями аслэсьтыз со сюлэмытӥ, сюлэм пыртӥ вераз. Ну, мон оски, одно ик аслэсьтым уг тодӥськы, а Валералэн, мар, кытчы ке но пусъемын луоз шуса сое. А мон ведь берпуметӥ кырӟай ни. И мон аслым шуи, эх, кырӟало, кырӟало от души, кызьы мар луоз. Кызьы быгатӥсько. Кызьы быгатӥсько, бен, мон тоже ӧй вал мынам со. Мынам ведь отын ветеран ожгарчиос пуко вал, мон синкылизэ но, отын синузэ но, бен. Вот соослы мон кырӟай. А вообще, тани кызьы тон малпаськод, тӥни таӵе конкурс мар сётэ, шуом, будӥсь пиналъёслы? Ну, туннэ улӥсьёслы но, шуом ини, будӥсьёслы. Егитъёслы, пиналъёслы. Пиналъёс. Ну, нырысь ик медам соос. Ми-то тодӥськом на сое, ми 9 май, 8 май митингъёсын тодӥськом на, кызьы дедушъёсмы сыло вал. Песятайёсмы. Вуыло на вал классэ но ведь ветеранъёс. Лыктыло вал соос орденъёс, медальёссэ, орденъёссэ. И нёльысь каллен, каллен ӧжыт но ӧжыт соос улӥзы, ну, милям ӧвӧл ни гуртын. Именно ожгарчиос, а вань ужась ветеранъёс. Ветеран тыла. Вот. Ну, районамы милям тямыс адями кылиз на. Вот. Соосын валче медаз кошкы со, тодэ ваёнъёс. Зэм но, ну, соос ведь милем мачко вал, со ведь мукет вал пионерская организация, комсомольский, соос лыктылӥзы. Ми соослы юрттылӥм, мар ке пу отын, пу кораллям, ву ваялым. Тимуровецъёсы. Бен, соос чай обязательно сектало, соос мачко, ну, вал даки тросэзлэн. Ну, вал кыӵе ке но герӟет, шуом, ортчись поколениен, улэп герӟет вал, а. Мачкемзы, мадемзы уг но поты но, ми уриськом ни соослы син вуза вия ни тӥни. Ну, ми тодӥськом сое, татын мед, ми но соос кино адӟо, кино, тӥни озьы, кино. Татын ас кылыныд, кырӟан кылыныд вераськом, бен. Коллективдылэн нимыз кызьы ай клубын? «Гыдыке». «Гыдыке», тӥ отын аккомпаниатор, тӥ отын тросгес удмурт кырӟанъёсты быдэсъяськоды, а? Удмурт, и мынам туж яра самодеятельный марымъёсын ужаны, самодеятельный. Артистъёсын? Композиторъёсын. А, композиторъёсын. Инвожо тӥни отын книга вань ук шуса, инвожо, брошюркаос потто вот. Туж Юлия Кузьминалэн трос мынам репертуараз. Асьтэлэсь? Ну, аслэсьтым. Быдэсъяськод дыр. Вот, малы? Мынам со эстрадагес тросгес. Эстрада куарае пуксемын тӥни. А ансамбль... Ну, кин ке кырӟасал ке кырӟанме, мон сое шумпотысал. Шумпотысал, адӟысал ке, например, Ганьков или Бекманов быдэстысалзы ке. Ну, соос, мон-то будэмын Бекманов тӥни кылзы туж яра мынам, Ганьков, училище культуры дышетскыкум. Йылпумъяй мон сое, слава богу. Но тани секыт вал дышетскыны. Ми нош ик дасяськиськом выль конкурслы, «Элькуновидение 2015». Мон отчы уг ни пыриськы, но мынам вань туж умой кырӟась. Ну, со тоже Глаз ёрос понна тӥ кылзӥськоды, о. Таяз одно ик сояз пыриськы, кык-а, мар-а ар ӧм ни пыриське ук. Вот пыриськыны одно ик тыршом. Тани тӥляд, о, кыӵе быгатӥсь адямиосты. Валерий Гловацкихез тани усьтӥз одӥгез конкурс. «Элькуновидение» выль нимез. Кырӟаны кулэ. Яратон сярысь одно ик уже бык потӥз ни, шуо. Мар сярысь куштоды? Акыльтӥз ни. Ну, патриотизм, мар ке, шаер сярысь кызьы ке. Мур пуштросъем ведь. Кыӵе ке мед со, бен, тема кулэ вал сётыны кыӵе ке. Ну, ваньзылы, вот со сярысь. Ну, туж умой малпан, зэмзэ вераса. Таиз ар асьмелэн юбилейёсын макем узыр, о, 70 ар Вормонлы, 255 ар городмылы, о, Ижкарлы, Чайковскийлы 75, 95 ар Удмурт Элькунлэн кылдэмез дырысен, кунлык басьтэмез дырысен. Соин ик вот зэмзэ но сыӵе нимысьтыз данлыко кырӟанъёс, одӥг медам со тема луы, туж умой малпан. А вот соку и жюри но ӟеч ужасал ни, быръяськысал ни, кызьы мар. Туж соглаш. Туж бадӟым тау, Александр, лыктэмды понна, ӟеч дэмланъёс сётэмды понна, одно ик ӵош ужаса асьмелэн чебер емышъёс мед кылдозы. Тӥледлы тау. Вуоно пумиськонъёс доры ӧжытскиськом. «Элькуновидение» кыдёкын ӧвӧл ни. Озьы ик конкурсын кыкетӥ инты басьтӥз егит нылаш, Игра ёросысь Елизавета Лекомцева. Солэн кырӟанэз нимаськиз «Кузьмады улон» шуыса, крезьгурез но, кылъёсыз но аслаз. Тодӥсько, туж секыт, синкылиос пырто дэлыктэ. Пиосэз келясь анайёс, кӧт ӝожзэс ватыса кошкись пиос. Соин ик туннэ адӟиськом шундыез, кадь тыр шокчиськом ми чылкыт омырез. Милем кузьмады тӥ югыт но шудо дуннеез, табере быдэстом малпанмес. Кышкатэк, кышкатэк ожмаськизы лыз инбам но дуно шаер понна. Улонзэс жалятэк сётӥзы азьланьзэ, калыкез малпаса. Соин ик туннэ адӟиськом шундыез, кадь тыр шокчиськом ми чылкыт омырез. Милем кузьмады тӥ югыт но шудо дуннеез, табере быдэстом малпанмес. Тушмонэз, тушмонэз пазьгыса, вань дунне но быдэс дунне валаз. Уд вормы кужмо калыкез, кырӟамтэ на солэн кырӟанэз. Соин ик туннэ адӟиськом шундыез, кадь тыр шокчиськом ми чылкыт омырез. Милем кузьмады тӥ югыт но шудо дуннеез, табере быдэстом малпанмес. Соин ик туннэ адӟиськом шундыез, кадь тыр шокчиськом ми чылкыт омырез. Милем кузьмады тӥ югыт но шудо дуннеез, табере быдэстом малпанмес. Туннэ Елизавета ачиз ми дорын куноын. Ӟечбур, Лиза. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Ӟечкыласьком тонэ вормонэныд. Со вормонэд али но шумпоттэ на дыр, о, сюлэмдэ? Бен, одно ик шумпоттэ. Ага, ну, паймымон вал-а, яке малпаськод вал-а, пусъёзы шуыса, вормисьёс радэ сюрод шуыса? Зэмзэ вераса, туж паймымон вал. Мон отчы лыктӥ вал кырӟаны гинэ, как, кызьы бен. Астэ эскерыны. Эскертыны асме гинэ бен. А тазьы веразы, Елизавета Лекомцева, мон пайми. Ага. Кырӟанъёс гожъяськод-а зэмзэ ке? Гожъясько. Трос-а кырӟанъёсыд? Вань. Листок вылын вань гожъям, тазьы кылыны ӧвӧл на, кылзыны. Ага. А вот кин дэмлаз пыриськыны та конкурсэ, кытысь тон тодӥд со сярысь? Ачим радъяськылӥ. А кырӟанэд вал ни, яке юри гожтӥд-а? Юри гожтӥ, номыре но ӧй на вал. Ага. Пукси, малпаськи. А зэмзэ но, тани тон пуксид, малпаськид, первый крезьгур лыктӥз йырад яке кылбуръёс? Азьло крезьгур лыктэ мынам. Озьы-а? Сэре кылбуръёс бордаз. Наоборот луэ кадь, Да. Озьы мукет. А та дырозь конкурсъёсы пыриськылэмед вал ни-а? Таӵе кырӟан конкурсъёсы пыриськеме вал Эгра ёросын, ӝужась кизили конкурсын. Кыкетӥ но нырысетӥ инты басьтылыса улӥ вал. «Чеберина» конкурсын кылем арын. Пыриськи. Пыриськи, куинетӥ инты басьтӥ. Со дӥсьтон сётӥз ни дыр астэ эскерыны мукет конкурсын. А тон кытын дышетскид, шуом, крезьгурлы, кылбур гожъяны, солы нимысьтыз кыӵе ке но быгатонлык кулэ ук. Ӧй дышетскы, нокытын ӧй дышетскы. Огшоры школаын дышетски. Музыкальной школаын дышетскид-а? Ӧй дышетскы нокытын. Али кыӵе ке кружоке ветлӥд дыр? Ӧй ветлы. Мылкыдъя гинэ, кызьы. Мылкыдъя гинэ, о. Нотаосты уд тодӥськы? Уг. Вот со мынам азьпал уже, малпасько, нота дышетыны. Выльысь дышетскыны, да? Бен. Али кытын дышетскиськод? Дэбес педучилищеын. Ну, азьланьтыны куинетӥ курсын. Малпаськод-а? Малпасько. Крезьгуръя? Уг валаськы. Малпало на. Ну, анай-атаед тыныд зол юрттӥсько кадь, ведь та конкурсэ но соос вайизы. Бен, соос вайизы, мон нокытчы но соостэк ӧй быгатысал. Кызьы мон ачим кыдёкын улӥсько, во-первых, тӥни вайизы. Нош аранжировка лэсьтыны кызьы тодӥд, кинлы вазиськыны? Тани, мелэ, тани мон тӥледлы кырӟало, тӥ гожтэ сое шуыса вазиськид. Нотаостэк но, мартэк но. Нырысьсэ мон уг ни кырӟан гожтӥськы, мынам дышетӥсе вань педучилищеын. Со, мон дораз тӥни вокалэ ветлӥсько, кытчы ке кырӟан мыноно ке, дораз вазиськисько. Лыктӥ дораз, нош ик, шуэ, маке вань, нош ик шуисько. Баянэн со мыным крезьгур шудэ, нота гожтӥськом, и со нотаосын мынӥ мон клубе. Дэбес клубе. Дэбес клубын мыным со специалист гожтӥз ни. Аранжировка. Аранжировка, бен. Коньдон тырыса лэсьтӥз-а? Коньдон тырытэк, со понна туж бадӟым тау шуэме потэ. Ну, ярам, вань валасьёс, дунъяны быгатӥсьёс, ведь, ну, юрттӥсьёс, тани, ну, талантлы шуод-а, мар-а. Ну, Лиза ачиз но молодец. Кызьы ке но ужпум пуктэм азяз, ой, ведь таиз доры мынэ, соиз доры вазиське, кытчы кулэ вуиз но вормон басьтӥз. Тынад ведь семьяед, анай-атаед но кырӟасесь, о? О-о. Озьы ик. Соослэсь, дыр, мыным со кырӟан быгатон. Пыӵаз. Но мылкыд. Но мылкыд, бен, одно ик кытчы мылкыдтэк. Соос озьы ик ас мылкыд каремзыя, яке дышетскемзы но вань мамедлэн? Ӧвӧл, дышетскемзы ӧвӧл. Мар ужало? Возё строительный магазин соос. Шуиськом. Уж бергатӥсьёс. Уж бергатӥсьёс, анимаське, бен. Тон огнад семьяын? Ӧвӧл, ми ньыль кузя, мон огнам ныл семьяын, куинь вань. Агай-вынъёс. Агае, одӥг агае, собере кык пичи вынъёсы. Тон шоразы? Кыкетӥез. Кыкетӥез луиськод. А вот вообще кырӟанъёсты кылзыны ачид яратӥськод-а? Кыӵе кырӟанъёсты кылзыны яратӥськод? Тӥни та, шуом, «Быдӟым Вормонлы сӥзисько» конкурс со, ну, нимысьтыз конкурс, отын нимысьтыз кылъёс кулэ вал малпаны. Вот кыӵе тема аслыд матын? Тема аслыд кыӵе? Яратон сярысь но луэ, куке... Ну, пинал муртлэн мар сярысь луэ? Яратон сярысь. Собере сыӵе точный темаос кадь ӧвӧл, шуд, ма со шуд шуыса, малы кулэ улон, малы адями вордскемын шуыса, сыӵе философский. Ваньмызлы валамон но матын. Та конкурсын кин тужгес зол яраз? Кыӵе кырӟан? Кыӵе кырӟан? Сюлмад пыриз. Мыным яраз вал Марина Галичаниналэн кырӟанэз, сое мон кылыса, нырысьсэ ик мон лыктӥ, марме, сцена вылэ потӥ, адӟи уже быгатӥсь кырӟасьёсты, малпай, малы мон татчы лыктӥ шуыса. Репетиция дыръя. Репетиция дыръя, бен. Табере малпасько, ма кызьы, мон ведь уг тодскы вал. Я, монэ кулиса сьӧрын поддержать каризы. Эн пе сюлмаськы, мон-то ведь вормон доры ӧй лыкты вал. Кырӟаны гинэ, асме эскертыны. Тӥни кылзӥськыкум яраз вал Марина Галичаниналэн кырӟанэз. Соку мон эшшо но золгес валай на, что мон вормыны ӧй лыкты шуыса. А сыӵе пӧрмиз тунсыко. Ну, мукет дунъетъёс вал, мукет куронъёс вал, тынад ваньмызлы тупам пуштросэз. Дунъясьёс пусйизы, сюлмысьтыз кырӟаз шуыса. Адӟиське, шӧдӥське вал шуыса. Ну, ас пыртӥз поттэмын. Ас пыртӥз поттэмын шуыса кырӟанэз та. Егит нылашлэн трос юанъёс вал, кин со егит нылаш, кин со кыкетӥ интые потӥз шуыса, кытысь со, мар со. Кырӟакуд одӥг но тулкымъяськемед ӧз адӟиськы. Кызьы ке но астэ, ну, сцена вылын дышемед ини, ветлыны соин-а, мар-а. Ӧз шӧдӥськы, тон малысь ке кышкаськод шуыса. Туж сыӵе оскымон, сыӵе чебер. Востэн гинэ адӟиське ачиз ведь, но сямыз юн шуыса шӧдӥське пушказ. Кутсконэз умой, Лиза. Азьланез вот мон туж оскисько, эшшо юнгес, эшшо адскымонгес, учкымонгес луоз, шумпотымонгес. Тау. Туж бадӟым тау лыктэмедлы, дыр шедьтэмедлы. Сӥзисько чебересь кырӟанъёс, но таӵе ик чебер кылины сцена вылын. Котьку но залысь пальпотӥсь синъёс гинэ мед учкозы тон шоры. Тау. Дышетскондэ умой йылпумъяса, сӥзисько мон крезьгур удысын но тазьы ик тани азинсконъёс, вормонъёс басьяны. Аслэсьтыд куарадэ, кылдэ вераны культура удысын, кырӟан удысын но. Тау бадӟым, верамдэс йырам поно, адӟом, ма азьланяз луоз. Туж оскисько умоезлы. Озьы мед луоз. Самодеятельной, нимысьтыз дышетскымтэ крезьгурчиосын ӵош кырӟанъёсынызы та конкурсэ пыриськизы туж тодмо ни, нимо-дано артистъёсмы, кырӟасьёсмы но. Куд-огъёсызлэн ужъёсынызы тодматскыны дэмласьком али. Ӟеч-а, бур-а, нэмей, кыӵе мар тон, каллен бергасько гур азьын. Эн мӧзмы, укыр, берытско мон, соку нош улом, улом ай, у шулдыр. Ӝоген тушмонэз пазьгомы но, вуо дорады вормонэн. Ортчоз нош толэзь гужемед но, тулын нош эктом шудбурен. Кышное мусоез чида-чида, эн чигиськы, кариськы юн. Нылпиос тазаесь-а, гожты, тодо на меда соос атайзэс. Ӝоген тушмонэз пазьгомы но, вуо дорады вормонэн. Ортчоз нош толэзь гужемед но, тулыс нош эктом шудбурен. Ӝоген тушмонэз пазьгомы но, вуо дорады монэн. Ортчоз нош толэзь гужемед но, тулыс нош эктом шудбурен. Эктом шудбурен. 1418 уй но нунал кыстӥськиз шимес ож. Улонлэсь шӧмзэ веръямъёс, ӟечсэ адӟем адямиос но воксё еш улонэсь тодытэк кылем егит муртъёс пыраклы кылизы ож лудъёсы. 26 миллион котыр быремъёс, соос пӧлысь ог 18 миллионэз огшоры калык, ожгарчи луисьтэм калык быриз та войнаын. Удмуртия фронтэ келяз котькуд ньылетӥ улӥсьсэ. 400 сюрс пала адями кошкиз ож лудэ, 145 сюрсэз ӧз берытске ни. 110 улосчиосмы Совето Союзлэн геройёсыз луизы. 20 адями Слава орденлэн быдэсак полной кавалеръёссы. Нош кӧня мурт аслэсьтыз кужымзэ но тазалыксэ кельтӥз бусыосын, колхоз бусыосын, заводъёсын. Соослы но туннэ ми йыбырттӥськом. Соос улонзэс сётӥзы, тазалыксэс сётӥзы ми понна, туннэ шудо улон понна. Быдӟым Вормонлы сӥзьыса, кырӟанзэс кылдытӥзы Любовь Тихонова но Евгения Копысова. «Тонэн данъяське шаере», озьы нимаське таиз кырӟан. Песятай. Ӟечгес ни бертэ доре, со вылэ, дыр, жоба но зоре. Мурт музъем небыт меда потэ, кытын со, кыӵе муэн кӧлэ. Солдатмес ни бертэ доре, кускалӥз сое ялан вите. Улэп кин туссэ, буйзэ адӟе, бӧрдыса арысь аре лябӟе. Кӧня калыкез винтӥ тушмон, кӧня семьяе вайид куректон. Солдатмес ни бертэ доре, вормонэз ӧз ачим иське, соос ише ик сэзь егит улэ, каргам тушмонлэсь монэ уте. Кӧня калыкез винтӥ тушмон, кӧня семьяе вайид куректон. Озьы но ӧз сётскы, ӧз сётскы калык пинь йылаз со али. Но сылэ, но сылэ туж егит. Солдатмес ни бертэ доре, сяськая шит алмаз шонере. Данъяське улосэ нимыныд, йыбыртэ музъемозь, йыбыртэ музъемозь ик тыныд. Йыбыртэ музъемозь ик тыныд. Йыбыртэ музъемозь ик тыныд. Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурсын вормем кырӟанлэн авторъёсыз туннэ «Светӥ дорын куноын» программаямы. Со крезьгурчиез, крезьгур гожтӥсез Евгения Владимировна Копысова. Здравствуйте, Евгения Владимировна. Здравствуйте. Но та кырӟанлэн кылъёсызлэн авторез, кылбурчи Любовь Ивановна Тихонова. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Любовь Ивановна. Ӟечбуресь. Тӥ тазьы ӵошен гожъялляды ни-а кырӟанъёсты? Вы в таком соавторстве работали уже или это впервые? Нет, впервые. Вот как вы нашли друг друга, кто к кому обратился? Когда объявили конкурс на военную песню, то я не знала о нём. И ко мне подошёл Геннадий Семёнович Корепанов и сказал: «Вы участвуете в этом конкурсе?» Я говорю: «Нет». «Обязательно принимайте участие». Я говорю: «Ну, нужны стихи». И он мне посоветовал обратиться к Любови Ивановне Тихоновой. Сказал, что очень талантливая поэтесса, у неё много прекрасных стихов, песенных. Я пришла к ней, попросила её. И спасибо большое Любовь Ивановне за то, что она откликнулась на мою просьбу, потому что я знаю, что её просили многие композиторы, чтобы она дала им стихи, но она почему-то решила дать мне стихи. Вот написала прекрасное стихотворение. Она, наверное, не смогла вам отказать. Ну, не знаю, но я очень благодарна ей. Кызьы это со вал? Спасибо вам. Любовь Ивановна. А что было первичнее, музыка или стихи? Ну, конечно, стихи. Ага, под стихи уже, да, сочиняли музыку? Да, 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 да. Дась ни вал-а? Люба, да, та кылбуред дась вал-а ни, яке со нимысьтыз гожтэмын-а? Солэн историзэ верано ке, туж паймоно кадь. Евгения Владимировна лыктӥз дорам но, вот пе Геннадий Семёныч тӥ доры келяз. Мон пайми, мукетыз куре, Ганьков но дорам лыктэ, мукет кырӟан гожъясьёс но, сыӵе, пе, кылбур кулэ. Мон со вакытэ пегаса кадь ветлыны кутски. Малпасько, малы мынам умойгес пормоз-а, мар-а. И мынам тӥни таӵе та песятайлы сӥзем кылбуре дась вал ни, сое мон выльысь мукетгес карыса лэсьтӥ но, Евгения Владимировна мон доры лыктӥз, собере мон кошки Кизнере санаторие. Малпасько, ваньзы мон бордысь мед дугдозы, нокин но медам ни куры. Табере отын кыллькум но, со мыным жингыртэ: гожтӥды-а, ӧд-а, пе. Мынам ещё сыӵе сямы на ай, мар ке косо ке, мыным сое куинь-ньыль толэзь лэсьтоно, вунэтӥсько мон бумагаосы пӧлы, соос ышо мынам. Та кылбуре но озьы ик луиз. Куре бере, малпасько, сыӵе профессиональной крезьгурчи, кызьы солы возьыт кадь пумит луыны. Лыктӥз но сётӥ, мылы потытэгес ик сётӥ. Концертэ но мынӥ но, малпасько, сомында кырӟанъёс, мар мон татын, мынам нырысетӥ инты басьтоз ни меда, пумозяз но ӧй пукы, мон сое адӟи отысь залысь но кошки. Мон шуисько, номыр но татын умойзэ мыным адӟыны уз кылды. А, ӧз кельшы-а, мар-а, кырӟаськись кырӟан? Ӧй но кылы, мон кошки. Кыӵе синмаськымон кырӟанъёс вал, зэмзэ верано ке. Ох, Люба, Люба. А почему «Шулдыр ӝыт»? Вы выбрали исполнителя, да? Ну, дело в том, что когда написана песня, изначально вот должны быть стихи замечательные, что и получилось в этот раз. Потом нужно написать музыку, которая бы соответствовала этим стихам, передавала бы настроение, характер, эмоции. Но это ещё полдела. Нужно, чтобы хорошо исполнили её, потому что если нет хороших исполнителей, то песня не получится. Простите, я перебью, Евгения Владимировна. Понять же нужно, вот прочувствовать содержание вот этого стихотворения. Кто переводил? Вы же переводили. Что? Ну, ми котьку ик асьмеос подстрочник лэсьтӥськомы. Ми со понна ик кылбурчиос, со понна ик Россие пырем кылбурчиос. Да, Любовь Ивановна мне сделала перевод, но мне ещё повезло, что у меня муж знает удмуртский язык, и он мне помогал, как всегда, он мне помогает, когда я сочиняю музыку на удмуртские стихи. Вот, и я решила, что лучше всего эту песню споёт замечательный ансамбль «Шулдыр ӝыт», потому что он уже, этот ансамбль, исполнял несколько моих песен, я их хорошо знаю, это очень одарённые, эмоциональные все исполнители, талантливые. И я попросила их, чтобы они исполнили. Они откликнулись на мою просьбу. И достаточно долго они работали над песней. И вот получилось так. Да, вот песня получилась, наверное, потому что вы прочувствовали, и жизнь наших дедов вам не безразлична. Ну, тут уж, если про меня говорить, то не дедов, а моих отцов, моего отца и моей мамы. Потому что вот я считаю, что моё поколение — это как промежуточное звено между ветеранами войны и нашими уже внуками, правнуками. Дети, да? Да, потому что дети сейчас, ну, знают по истории, но недостаточно. И вот если мы будем вот рассказывать им посредством искусства, песен, то, мне кажется, вот этой эмоциональной силой своей песни они даже больше могут сказать, чем строки истории. Из учебников. Да, да. Тӥляд, Любовь Ивановна, кызьы пыриз война семьяяды? Но мынам нэнэлэн дядяез, Марков Пётр Гаврилович, войнае ветлэмын, ветлэмын гинэ ӧвӧл, быремын, ож лудэ кылемын, тӥни солы луыса ик тӥни та кылбуре но мынам ож лудысь ӧз берт ни песятай, ӧз ни берты. Со али ке но быдэс семьямылы куректон, кайгу, туж визьмо вылэм со быдэс гуртысьтымы. Шонерзэ верасо ке, солэн пиез нырысетӥ, Иван Петрович, тани вылӥ образование басьтэм гуртамы тоже. Озьы ик мынам дядяе но, Иван Максимыч Тихонов, ачиз войнае ветлэмын. Со кызьы ке милемлы матын, сюлэм пыртӥ поттэмын, шуод-а, мар-а, котьку бӧрдыса вера вал, ӧвӧл ни со али улэп. Озьы ик тӥни гуртысь но кӧня калык быремын, «Удмурт дуннеын» ужасько бере, трос пичи гуртъёстӥ ветлоно луэ. Сомында, сомында отын калык быремын. Аксак возысьтымы пичи гинэ Аксак Починка гуртэз вераме потэ. Пичи гинэ гурт со. 55 адями быремын, 36-ез улэп кын бертэмын. Учке ай, сыӵе пичи гуртъёсын кӧня калык быремын. Соосты жаляса но, ну, трос кылбуръёсы мынам войналы сӥземез но. таиз малы ке но тӥни калыке потӥз. Ну, озьы ик крезьгурчиос юртто поттыны калыке, вот, калыкозь пуштросо. Курыса, курыса. Калык пӧлы ум поттӥське уг ай. Ну, азьланьтыны кулэ. Ну, песня получилась сильная. Там инструмента минимум, да, но она вот как-то пробирает. Вокал, да, душа. Ну, до каждой клеточки доходит. Ансамбль «Шудожит» прекрасно исполнил. Спасибо вам за эту работу. Спасибо большое. Что пожелаете вот в канун Дня скорби нашим телезрителям? Конечно, мира. Мира. Дай Бог, чтобы никогда не повторилось то, что было вот 70 с лишним лет назад. И вот то, что такой конкурс провели, мне кажется, это замечательно, потому что все должны помнить нашу историю. Иначе, если вот смотреть на то, что сейчас происходит в мире, когда пытаются переделать всю историю, это ужасно. И мы должны всеми силами воспитывать наших детей, внуков, правнуков, чтобы они знали нашу историю, чтобы они гордились нашими дедами, ветеранами войны, чтобы знали, что именно вот наша страна, она сделала для всего мира вот это замечательное дело, она победила эту коричневую чуму. И когда мы уже написали эту песню, то очень много было разговоров о том, что вот хорошо бы сделать ещё вот такую песню, написать ещё. В общем, очень много появилось разных тем. И я думаю, что если будут продолжать вот, сотрудничество. Да, сотрудничество, да, то появится много новых песен. Очень интересно и очень будем ждать, правда? Да. Верано. Евгения Владимировна мон доры ӵемысь пыраны кутскиз. Мон сое азьло но тодӥсько вал но, но со мон доры пыре но, сямлы но пайме кадь, кытӥ-отӥ пегӟисько, сыӵе но, таӵе но тема со вера, оло мар но гожтытэмез потэ. Римма Казакова кылбурме тани берыктылӥз вал, сое но лирика сётӥсько ни, но солы именно тема, кыӵе ке но темалы матын мед луоз, уката ик войналы. Со гуртъёстӥ тани ветлыса, адӟоно но тодоно, кыӵе ӧжыт кылемын ни со ож лудэ ветлэм солдатъёсмы асьмелэн, ветеранъёсмы. Мыным потэ, со сандыкын, пыдло сибватӥськыса, медам улэ соосты, кыре поттоно, гожъяны мыноно ке, со жаль-жаль синкылиосын бордо, медам вунэтэ сыӵе адямиосмы вань шуыса, асьмелы таӵе ӟеч улон сётэмзылы. Тау, спасибо большое. Спасибо. Ой, потэ мыным шунды но, жильыртэ мыным шурмы, возь вылысь зынгыриос нош бордазы ӧте шудны. Октысал сяськаез мон, кертӥсько шунды сиен, оскоды тӥ, оло, уд но выжыкыл артэ монэн. Зынгыри тон, зынгырие, паймымон чебер сяська, пыз чагыр но чибориё возь вылын мылкыдӥська. Зынгыри тон, зынгырие, паймымон чебер сяська, пыз чагыр но чибориё возь вылын мылкыдӥська. Зынгырилэсь мон кертыса шаермылы, чылтытэ сюлэмылэсь но ватсаса бордаз солы. Кышнолэсь но лэсьтысал на, толэзёзь мед ӝутскоз, кылжуэз мон выдтысал на, кыллы мед мӧзмытскоз. Зынгыри тон, зынгырие, паймымон чебер сяська, пыз чагыр но чибориё возь вылын мылкыдӥська. Зынгыри тон, зынгырие, Ноку медаз луы война, ноку медаз кисьтӥськы вир, медаз кисьтӥськы синкылиос, медаз быре ожын анай-атайёсмы, нылпиосмы. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы чылкыт инбам но татылыко улон. Мон, Светлана Пикулева, оскисько, ортчем война урок луоз будӥсь пиналъёслы но, со сярысь асьмеос, туала вакытэ улӥсьёс, соослы вераны тыршомы шуыса. Шудо луэ. Мон, Светлана Белых, туж оскисько, Быдӟым Атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёс эшшо но трос луозы. Таин люкиськисько выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ.